Hurian itu hata, ada orang sota buka acara ibadata dia palatikion asa tapawa homa jala martang yang mahita di bagasan rohat tabi martang yang mahita. Amin. Makalason Yesus nang manaik tu surgo. Huria nahina holongan itu hata marlas niroha dohita arion makalason parningotan ari hananaik ni Yesus Kristus imadalan hasitongan dohot hangoluani. Ia manaik ibana tu banua gijang dada nanaeng mandadiko kita alai naung sahat do ibana tu habangsana jala mangarajai saliling-lilingna. Tahalason ma hana naik na tu surgo di bagasan puji-pujian dohot roha mauliate ala ibana nang manaik i narodo ibana muse mangalap hita tauka marohata marsoba tu raja nang monangi jala naung mangarade inganan di hita marid de mahita sian bukwede nomor sia pulusia ayat sada 1 tulu. Sungguh
goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to di parbadia na tumapalangi doho tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhani, baheno kudo sogot namonangi rap dohot ahu hudul di habang saki. Songonahu namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natumimbuli, nang manaik tu banua gijang jala hudul tu siamu ni debata, sai suruma todi parbadia tu rohanami, asa ibana toktong mangajari rohanami, lehon tu hami parhalado naburju tu hatam, pargogoi ma nasida, asa toktong diradoti nasida ulaona, jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk ni sibolisi, asa tung rarat haraja onmu di hasianganon, paima sude musum peak ditoruni patmu, say pamonang mahami saluhutna, manaluhod dosa, dohot hamatian maritehiteho, ay hodo na mangulu, dohot na manggonggomi, rap dohot amai, dohot todi porbadia. Amin. Hudul mahita. Marede mahita sian bukuno ede nomor 57. Tatangi homa patik ni debata di minggu parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus imana tarsurat sian buku Injil Markus bidu 10 ayat 15 tolhas tu ayat 10. Jadi ni nama madok nasida laho mahamu tu liat portibion jamitahon hamuma barita na ulii tunasa na tinopa na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai na so porseai hona uhum do ido sahatna
Atong rak mangidogogo mahita tutuhatta debata. Ale Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Mari de mahita sian buked de 686. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha mahomida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala nahehe sian namate namanaik tu banua gijang doho mangodihon hami asi maroham dihami sai patok tong ma dihami roha hamuleation tuho oton di parbadia pangapul di namarsak roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitean ni nasa asini roha say unang tulak hami say tangihon mahami ho ale debata ama anak doho todi porbadia amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa isebe mangaluhon akka na pinilit ni debatado na mamitori isedo na madabu uhum hamaguan Kristus Jesus do nang mate alai dada holani nang mulak mangoludo jala disiamun ni debatado ibana mangodiho kita hasangapo madi debata na digijang amin. Hudul mahita. Mari dia mahita sen bukede nomor 527. Roha ulung na manguja, lau
Tangihom hatani debata turpuk epistel di pesta parningotan hananek ni Tuhan Yesus sadarion. Tarsurat di Pesalmen 68 ayat 10 tolhas tu ayat 20. Dolok ni debatado dolok basan. Gok akka pusudo dolok basani. Maribu-ribu do hure tani debata di tonga-tonga nasi do Tuhani hira Sinai di bagasan habadiaon. Pinuji ma Tuhani ganup ari dok pe di papor sakot tuhita debatado mangurupi hita ido ianggo sahana martua do akan natu mangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Mari dimahita sen buku de nomor 100. Tidakko maha porsyotai songon nahina tidakkon ni dongata saha porsyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsya di debata jauh natumop langit dohotano au porsya di Yesus Kristus akni debata Jehovah nasadai iman tubuhon ni si Maria nagarian santon di perbadia andorang sehawan ido tuhata natumaun na bernit di panghum ni selatus nama terbaja lo ibana di hau pinar silang natua tubuh dong di tanom namula mengulu di hari patuluhon namana itu surgo lahundur tu samun debata Jehovah amanai paguguna sohatu dosani disimai bana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok namate au porsea tonde perbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panyala Kristen akan nabadia dohok desani dosa dohok diatai namandok
mulak mangulu sokok daging ni halap nang mate, doho dia ngelua nasora sudah. Amin. Refleksi mangauhon hana naik ni Tuhan Yesus di tongan ni bagasta. Huria na hinaholongan ni Tuhata di hana naik ni Tuhan Yesus di pasunggul hoddo tuhita ikon rade melepas untuk mengalami na umuli. Dina tarhisat Yesus tu gijang hira na marsirang saleng-leleng na do pakilalaan ni sisiani. Hira na aguan ganggu rohana ala guru nagabe haposan nasida salelingo dang rabbe dohot nasida. Songon pakilalaan ni sisianido si patahita di keluarga. Adongdo tikina natoras ikon marsirang sian yanakonna ala borhat tu pangaratoan. Manang ikon tadi kononna ngolu naung nyaman laho majalo ulaw na ibaru. Hana naik ni Tuhan Yesus mengajari kita melepaskan dadai ujung ni saluhut. Manaik Yesus tu banua gijang asaboy do saor ibana tu na ubidang. Dang be dia bati inganan nunga boy ibana ro tu kamar ni akayana kota na marukil ala parsiajaran manang pardonganonna ro madongani ina dinaloja marhobas di dapur mangarade si panganon songoni nang tu parkarejuan ni akka ama nagodang mangadopi hamaolon. Di zamanon jok do tarjorat hita di kehadiran nasemu rap hudul do hita di sada sofa alai ganup do lalap mamereng namasa sian ponsel nabe. Hana naik ni Tuhan Yesus maju ganup keluarga asa marsiajar taringot tu kehadiran batin nang pedang di ida si malolong ta Yesus alai porsia do hita na adong do ibana. Lau songonima di keluarga pangajarion ha porsiaon na umuli ima molo ganup ruas ni keluarga makilalahon holong dohot dukungan ni anggota keluarga. Nang peso padop-adop boi hita dohot nasida. Molorap di bagasan jalan ihot ni tangiang dang dia bati inganan na holang manang daw hita marsi haholongan. Yesus si parmonang nuaeng manaik tu surgo diodihon ibana do hita saha tu hasangapon ni jala di jo hita gabe si tidangina alani i molo taulahon aka ulaon nang pe na met alai di bagasan bulus ni roha isarani mangula ulaon di jabu sopola marungut-ungut tangi tu holso manang hoi-hoi ni dongan sa bagas benget mangajari akayanakon akana uli jala argado i gabe si tindangina dada ikon patupota ulaon na balga gabe si tindangina di tonga-tonga ni keluarga ima papatarhon ngolu na maripola ni objar ni holong ni Tuhan di tonga ni portibi nagok hosom marpamuati rohata di akka hurangan ni dongan. Nuain dang apala manutu taida parngoluon manang geopolitik di portibion alai hananaik ni Tuhan Yesus mangalehon pos ni roha nakot tu ganup keluarga dang portibion ujung ni pardalanata
alai surgodo. Pakirimon sisongonon ma margogoyhon keluarga asa unang mura matapor manang pecah. Atik pe rongom hamaolon ni ekonomi jala lam menurun hai pason. Manahan hita dada ala gogo hita. Alai ala taboto ulau ni keluarga nasa sitong na ima Yesus nunga monang jala parade inganan di hita. Hana naik ni Tuhan Yesus mengubah panatapan tu tarup ni jabuta. Unang ida tarup ni jabum gabe abad hasa saurta tu tuhatta. Alai ida ma igabe harbangan majakon pandonganion dohot parlingguman namanotong sian tuhatta tu pangisini bagasta. Taujungi ma ganup ari di bagasan tangiang dohot roha mauliate di sido hila lauta ia Yesus nang manaik tu surgoi semia do ibana di tongani bagasta. Sunggul-sunggul dihita. Na perjulo guarni parsaurata sadarion ima parture ni pesta parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus dengan topik tarhisat Yesus tu banua gijang jalaro ibana muse. Na paduahon di hari Minggu di tanggal 10 Mei 2020 di Patupa Huriatado naik sidi manang menyaksikan iman sesi paduahon laos di Patupa do di parmingguoni marulau nabadia tu peserta sidi rap dohot keluarga manang natorasna. Napatuluhon sumbangan bunga altar sian Lasriadi Mario Naibaho Espar. Songonima sunggul-sunggul di tonga-tonga ni parsaurata di apalatikyon. Tuhan Yesus memberkati. Laho manomu-nomu hatani debata mari demahita sian buku edde nomor 100 sada. Damai ni di batana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti hati-hati doho pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Urian itu hatta ni di bata. Di pesta perningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadon.
Diene hatani debata sian ulaun ni apostolus biduna parjulu mamukka sian ayat sada sahak rodi ayat 10 sada. Ulaun ni apostol bidu sada ayat sada sahak rodi ayat 10 sada. Sonom mahatana takasma tapai hutihu. Nungas hidung nian hubahen ale Theophilus barita na parjului. Taringot tu saluhut ulaun dohok poda na pinukkan ni Jesus. Sahak rodi ari hahihi sakna dung jolo dipatihi ibana marhite-hite tod di parbadia aka apostel na pinilit nai. Dung salpu hapor suhon na tinaon nai. Dipatadap poddo dirina mangulu tunasida marhite-hite lantadda. Ima na pinatari dahon na dirina tunasida liling ni 40 hari. Doh makatahon taringo tu harajaon ni debata. Jadi dinadumu ibana doh nasida dipatihi ma. Naso jadi merek nasida sian Jerusalem. Sojolo dipaima baga-baga ni amai. Na binege munai sian au ninna. Ay do didihon si Johannesi. Alay tod di parbadia do didihonotton tuhamu. Dang pola piga ari-nari. Laos disukutton aka napungi maibana akanin nama. Pajongjongomu masaunari ali Tuhan harajauni di Israel. Alainin nama madok nasida. Dang rodi hamui. Uboto taon na manang obasna. Nabinuhul ni amai guru di wasona sabing. Alay jalaw muna do hagugoon nito di parbadia na songkop tuhamu. Gabe si dangikku mahamu di Jerusalem. Dohot di Sadok Judea, dohot di Samaria. Sahak rodi ujung ni tanoon. Jadung didok songoni tarhisat maibana di panoknoti nasida. Dungi di holipi obuni maibana sian julu ni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tu gijang. Nunga jongjong dilabung nasida 2 halak parulus namar linang-linang. Aka nama dok o hamu halak Galilea. Aha masay jongjong hamu mamerengi do pak gijang. Anggo Jesusi na tarhisa siya labung muna tu banua gijangi. Narodo ibana sogut. Songon na ni ida muna ibana lahodopak banua gijangi. Ido yanggo sahana. Urian itu hatta marasing do pamestahonon ni halak Kristen taringot tu pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus martibakon aka pesta gerejawi na asing isarani hatu tubu hamamate dohot ari hahiyon ni Yesus. Tung marasing situ tudo pamestahonot ta taringot tu parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus martibakon ari hatu tubuna hamamatena dohot ari hahihionna. Say umeriahad do hatu tubuna hamamatena dohot hahihion ni Tuhan Yesus tapis tahun di tonga-tonga ni nguluta. Urian itu hatta sasitong na ari hananaik ni Tuhan Yesus ido tiki madok mauliate jala pahotton komitmen ni haporsyota tu ibana. Ala songoni maliling na Jesus di tonga-tonga ni Portibion, rotu Portibion, mengajari, manuturi, maniroi hita, sahat tu namate ibana di hau pinar silang, dungi hehe ibana, dungi ditorus somuse, hananek na tu bano gijang, paradehon inganan dihita akana porsea. Alani situhu ni ari hananai sasitong na akamanga kenang dada pola apala proses hananai ni Yesus itu banu gijang alai situhu ni ari hananai sasitong na ima pada mehon hita dohok debata dungi paradehon inganan di hita. Alani sasitong na pamestahonot tadi ari hananai ima madok mauliate. Mengucap syukur sian saluhutna nabinahen ni mata harorona beri kamu juga harorona tu Portibion sia gijang do parohau sia gijang
Pangajarion na di tonga-tonga ni Portibion tidak lepas sian karakter ni Banua Gijang surgo. Parohaon sian Banua Gijang. Sudi akka mujizat na binahenna tidak terlepas dari parohaon doh kepribadian na adong di Banua Gijang. Nang hamamate na pe, nang hahehion na pe, saha Tuhana naik na tu Banua Gijang. Tidak terlepas soal kepribadian surga manang Banua Gijang. Alangin tarjudo hita gabe sitidangi ibana di tonga-tonga ni Portibion. Nang pesa sitong na 10 hari 7 togi honon na mahita tu parsaoran hasasaor ni todi parbadia dihita. Namarlapatan doi memberikan kekuatan bagi kita sebagai saksi-saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini. Sekalipun kita tinggal di dunia ini harus menghadapi beragam kondisi atau situasi kehidupan, bahkan kepahitan hidup. Itu bahan nahudo akama ngakenang ari hananay kisah sitong na tiki madok mauliate doi odo partikia dihita madok mauliate tu di bata. Alas ngoni maliling na iba na di tonga-tonga ni Portibio Rosia Banua Gijang. Pangajarion na, pakubasyon na, hamamate na, hahehion na. Ito tahe. Ay didok di ari hahehion ni ay laos hahehion ni Jesusido nang hahehiota. Laos hamonangan ni Jesusido sian hamatiani, los ido hamonangan ni akana porsyai dung ditaluho Jesus. Akka jolmai dosai sorop ni hamatiani, los ido hamonangata. Nuaing perningotan ari hananay ni Tuhan Yesus paingot tok kita jala papos sorohat tamadok mauliat itu ibana meyakinkan komitmen iman kita bahwa ternyata dada holam monak kita, tetapi tempat juga dipersiapkan Tuhan itu untuk kita. Alani boy dora akama ngakenang di pesta perningotan ari hananay ni Tuhan Yesuson carat tamamis tahun tabering jo siamun habirang ta dihudulata tadok jo tibana tempatmu adalah surga. Boy tah tajalang jo habirang dok siamuta tempatmu ternyata surga, tempatmu adalah surga. Tempatmu adalah surga. Iya, olak ni peate. Ido neng pahoton haporsyot tadi ari hananay kon. Alani so nahurok nakin situhuni ari hananay ki ima kenaikan Yesus itu adalah soal pemulihan kita terhadap Allah dungi mempersiapkan tempat bagi kita. Songon parnaik ni Yesus itu hasangaponna songonima parnaik ni akan aporsyai tu Banua Gijang tu surgoi. Ido di dete madok surgoi sabulot tadoi. Ido tah dangadong bisi ayod disi. Urian itu hatta ido binna hudok molo ido diingot jolmai di tonga-tonga ning uluna. Ba sanggup do iba na marpanidangion haporsyaw di tonga-tonga ning uluna. Naking refleksi nga dibayad disi secara aplikatif bagaimana kita marpanidangion di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni ulaon, nang di tonga-tonga ni keseharian kita. Na mangihut akama nga kenang dang proses hananeki narumikko dihita. So nahudok sinakin. Ale narumikko dihita adalah tona dohok lapatan ni hananeki do narumikko dihita. Hananaiki mangalehon kepastian tuna porsea bahwa songo Yesus nasaha tu hasangaponna songo nido na porsea jupang sogut doho ibana manaik tu Banua Gijang rap hudul mahita doho ibana ima situhuni hananaik natapes taho di bagasa sadarion ido ubahen na hodok alai di tonga-tonga ni huria say ummeriahad do pamestahonon ni hatutubuna hamamatena dohot hahihionna martibakon ari hananaikna sasitong nek kusudido meriade alama pakorhoni tungulu dohok kepribadian ni sudi halak na porsea dada hola sahat dihamonangani tetapi tempat juga dipersiapkan bagi kita dada hola tempat dipersiap potuhita alai 10 hari nae
sahak mahita Tuhan sasaur ni tod di parbadia bahwa Tuhan menganugerahkan Roh Kudus untuk membimbing kita, menuntun kita dalam kehidupan kita sehari-hari, kemanapun kita melangkah. Alani molo disuku kita ke mga kinang di tengah-tengah ni persaurata sadarion ado da sorta gabi sitidang ini Kristus di tengah-tengah ni nguluta. Apa yang melatar belakangi kita untuk jadi saksi Kristus? Jala ahado si hati dakonota, jala di dia do hita ikon bersaksi marpanidangion o manarumikon. Apa yang melatar belakangi kita menjadi saksi Kristus? Jala ahado si hati dakonota, apa yang harus kita saksikan dan di mana kita harus bersaksi? Alani akamanga kenang parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tungso tarsirang doi sian harorona manang hatu tubuna pangajarionna doho pakkubasionna di tonga-tonga ni portibion hama matena dohot hahihionna tungso tarsirang do hananaik ni Tuhan Yesus tubono gijang na paradihon inganad dihita sian harorona manang hatu tubuna dungi sudi akapakubasyonna songo parrohaon ni banua gijangi disalhu pakubasyonna dungi hamamatena dohot hahihionna tungso tarsirang boy. Dan itulah yang mendasari kita dan melatar belakangi kita gabe sitidang ini Kristus di tengah-tengah ni portibion. Itulah yang harus melatar belakang kita menjadi saksi Kristus di tengah-tengah ni portibion. Saliling subuhi hita makanguluhoni merenungkan itu kelahirannya, kedatangannya dari surga. Seluruh pelayanannya adalah bagian dari kehidupan surga di tengah-tengah dunia ini. Baik mujizatnya, doa kelana asing, kematiannya, dan kebangkitannya. Bahkan kenaikannya juga kembali ke surga. Selama kita tidak mampu menghidupinya, tung maol do hita marpanidangion di tengah-tengah ni nguluta siganupari. Sangat susah. Kemudian itu hatta napadua hon ima sian pengalamani doho pakorhon ni isu di moloido namian di tengah-tengah ni nguluta di jauh mahita tarjou mahita gabe saksi manang sitidang ini Kristus. Jala molodung tahu hita gabe saksi jala sitidang ini Kristus maka dihasa sahur ni tod di parbadiai lampahoton jala meyakinkan kesaksian iman kita mai hapor syahot tamai bahwa sekalipun Yesus terangkat ke sorga tetapi Tuhan ada terus bersama-sama dengan kita, menuntun kita, membimbing kita. Tuhan ada tetap bersama-sama dengan kita. Disuruh dotor di perbadia lahomat dongani, kita tetap mengajari kita. Lani sa sitong na hanana ni Tuhan Yesus, molotong selongang pihak kasisian nai, mamering dopak gijang tulangit, lam dihukupi obuni Yesus di parnakot nai, sa sitong na Yesus tidak berpisah dengan kita, tangga bisirang ibana sa kita, tetapi Dia melanjutkan karyanya dengan Roh Kudus sebab Dia telah mempersiapkan tempat bagi kita di surga. Alani mia do di tonga-tonga ni nguluta todi parbadia. Imana sorta ikon gabe saksi ni Kristus di tonga-tonga ni portibion. Napatuluhon akamanga kenang ima Kristus dimuliakan dan Kristus akan datang kembali. Songon topik ni minggu tay. Tarhissa do Yesus tuban wagijang alai mulak do ibana muse ninna rodo ibana muse ninna urian itu hatta songon halak naporsia hita pamerengata pandangata setorus do tuban wagijang harapan kita sebagai orang beriman itu adalah pasti surga. Surah disukun songon halak naporsia ho olo do masuk naroko ninna pasti sudido mengalusi dangola ubah ninna. Tetapi semua orang percaya pasti mencita-citakan dan harapan keberimanannya adalah
bahwa nantinya dia selesai dari dunia ini, dia berharap dia masuk surga. Sudido marpakirimon mengharapkan surga. Seperti Yesus yang dimuliakan di surga, terangkat ke surga. Tetapi bukan berarti songon halak naporsia hita, sekalipun kita berharap akan surga itu, selama kita hidup di dunia ini, kita tidak bisa melarikan diri dari dunia, tetapi kita harus tetap setia di tengah-tengah dunia ini. Ido ubahen na tarjohi tagabe sitidang ini Kristus. Dido Jesusi tua kasisian na gabe sitidangiku mahamu. Bahkan molo dido di Injili termasuk di Lukas nang Markus, laho mahamu tulia portibion. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama, anak, dohok todi, parbadia. Nasa na tardidi tu bagasan guarni Jesus Kristus, naung sakabona do ibana dohok hamatian, dohot hahihion ni Kristusi sadiri. Alani akamanga kenang jedang holan hayalan manang harapan sajo kita masuk surga, harapan kita akan masuk surga. Tetapi bagaimana kita supaya kita mampu songotang yang tai, jadilah kehendakmu di bumi sama seperti di surga. Sai saut ma lomoni roham di banua tongaon songon na isi akasi tidangi taringot tusi hita. Naung marnida jala naung makanguluhon hatutubu ni tuhatai pangajaryonna hamamatena hahihyonna dohot hananekna tuban wagijang imana taluk gabes tidangi sai saut ma lomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang di dia hita ikon marpanidangion taringot tu ibana di tonga-tonga ni dirita di tonga-tonga ni ulota di tonga-tonga ni akka perkarejuata, di tonga-tonga ni keluarga, masyarakat, dohot akka lana asing. Sadok tahe songo parrohon ni Kristus ma par rohota di tonga-tonga ni portibion. Urian itu hatta ido bahen naudok nakin sebagai orang beriman, pandangan kita memang bahkan harapan iman kita adalah ke atas atau surga, seperti Yesus yang dimuliakan di surga. Tetapi bukan berarti kita melarikan diri dari dunia, melainkan harus tetap setia diutus di dalam dunia untuk bersaksi tentang surga, kehidupan surga. Saya saut malo meniroham di banua tongon songonna di banua gijang. Marbarita mahamu tuju dia Samaria doho sahat tu ujung ni tanaon seluruh dunia ini. Memang adong do tong akamanga kenang adong do bentuk-bentuk ni hapor siaon. Adong do didok rohana basal ringgas may berminggu. Manang naha patahoi akan asingi dang rusak kuinin adong tong songoniate. Ada bentuk iman yang rajin ibadah tetapi enggan menyentuh luka dunia. Rajin ibadah alai enggan menyentuh luka-luka dunia. Hape sa sitong na sa sitidang ni Kristus tu sido hita tarjo di tonga-tonga ni portibion. Yang penting aku ibadah, yang lain bukan urusanku. Aram datang soni. Na penting hulahon ulaku nasingi dang rekok diawi. Urian itu hatta teguran malaikat taringot tuak kasisyanna lam holip Jesus dihukupi obuni. Sahai ditatak nasida tu obuni akasisyanna dang sadar nasida ngajong-jong dua na marabi marlinang-linang di labung nasida marhudo pe seber ngomuna tu gijang dopak langiti Jesus na terhidat tu banua gijangi rodo ibana muse songon nani idamuna terhidat tu banua gijang ninna namar lapatan doi di halongangani longak kita marnida kana masai alai unang gabe lalap di tonga-tonga ni akka perlalapan. Unang longang be alana tarhidda Jesusi longang buidoi gabe lalap so mangula di tonga-tonga ni nguluta. Jangan menghayal harapan bisa
taringo tu surgo alay di tongah-tongah ni portibiok kita noain ikon songo parrohaon ni na di banua gijangido parrohota di tongah-tongah ni portibiok. Itulah surga tongah-tongah ni portibiok. Ido bah nauro aka mga kinang sasitong na pamestahonot tadi ari hananay ni tuhatta Jesusi hamole ateo kudang ada holat di sesa dosata alay ternyata inganat tapi di perade so ina matabuna di perade dung salpus ya portibio di parade inganan. Bahkan Roh Kudus juga akan diturunkan, dicurahkan untuk kita untuk memimpin dan memandu, mengatur, mangamudihon nguluta di tengah-tengah ni portibion. Urian itu hatta maka Kristus yang naik ke sorga bukan supaya gereja kita sibuk memandang dan berharap bahkan menghayal ke atas Tuban Wakijam, tetapi lewat apa yang dilewati oleh Yesus itu marhiti akan binulus ni Yesus di tengah-tengah ni portibion masuk ke dunia terluka. Itulah panggilan kita, panggilan gereja juga. Jadang holan dihayalap be alai marhiti hanana ni tuhatta Jesusi marhiti akan ni adupan na binulus ni Jesusi kita petar jodo masuk ke ranah atau ke dunia orang yang terluka. Jala ima panidangio dihita songon na binahin ni Yesus di tengah-tengah ni portibion. Maka turunnya Roh Kudus 10 hari ke depan adalah kekuatan kita untuk semakin berani bersaksi. Gugudoi dihita margugui hok kita patau hok kita laho marpanidangion di tengah-tengah ni ngulutang. Alani tu surgoido hita tarjo. Tu surgoido hita tarjo hurok nakin dangadong halak na porsia na makirim asa tunarok ko ibana. Isipe sa juga ni jolma di portibion laso ture pataho pangalahoni sa liling manguli ibana alang harapan ni ibana sa itu surgo di ibana. Idu tahe. Dangadong halak na bedel marang na jukat marang narorang parangena di portibion ale harapan na tunarok ko maubahin na dangadongi. Ale sa juga ni jolma sa dia pataho jorbuk ni parangena harapan dia selalu yang terbaik masuk surga. Alani akamanga kenang tu surgoido hita tarjo. Alani isa liling di portibio kita tarjo do hita mangulahon na dinggan songon parrohaon ni na di Banua Gijangi di tongah-tongah ni portibion di Banua Tongaon di Tanoon. Urian itu hatta Yesus naik ke sorga dan akan datang kembali. Kristus tetap berkarya sampai saat ini. Allah tetap berkarya sampai saat ini. Dan Roh Kudus tetap berkarya sampai saat ini. Nasipata na tapanengel-nengel do parrohan ito di panggoran ito di. Ito tahe? Ba ito da. Sahat tunuaing Allah, Yesus dan Roh Kudus tetap berkarya. Dia ada bersama-sama dengan kita. Alena jujut masa naso tapar dulihod do panggoran itu hatai panggoran itu di bagasan rohata gabe siti dangina hita di tengah-tengah ni portibion mangulahon aka nadinggan. Maka gereja tidak dipanggil menjadi penonton yang terus terpaku ke langit, tetapi gereja menjadi saksi sorga di tengah-tengah dunia. Maka kita harus menghadirkan sorga di tengah-tengah dunia ini. Molotung soni pe panosak ni portibiot tu hita mabahai kita sumurut mangulahon akan ading gani gabe sitidang ni Kristus di tengah-tengah ni portibion, tetapi marhite na makanguluhon nauro sinakin hatu tubuna pakkobasyon pangajaryon na hamamatena hahihyon na doho hananek na naparadihon inganad dihita nung mabay kita sonang apapun itu kondisi dunia ini kita harus tetap bersaksi akan dia. Dasongonido tahe na pinatupan si Paulusi sa sitong na antikristus do ibana dimulanay. Alay dong songgo to ibana to di parbadia. Apapun itu, los mati pataho, dipenjaraho pataho, inaro tahe, aku tetap memberitakan Injil. Gabe sitidang ini Kristus di tengah-tengah ni ngulunam.
Maka akan kenaikan menjadi panggilan bagi kita hidup dalam harapan. Tetapi tidak hanya hidup dalam harapan, tetapi harus hidup juga dalam hidup yang bertanggung jawab. Tanggung jawabi dia mai harapan kita tadi adalah surga, mangulu di bagasa tanggung jawab ima marpani dangion bersaksi lewat kepribadian kita, karakter parangeta di tengah-tengah ni portibion. Maka dung mulak kita siya tengah-tengah ni kapar sauran, dung mulak kita siya namanangihon hata ni di bata, maka buah dari tanggung jawab kita itu adalah tidak hanya sebagai penonton langit, tetapi kita harus pergi bersaksi. Mulak kita sebagai sejoroon gabe siti dangin Kristus mahita di tengah-tengah ni pasangat tabi inu tahe tungat sebagas di tengah-tengah ni kaya nak kota pengajariota, apalagi tahun pengajaran iman di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah ni ka tetanggata, di tengah-tengah ni ka hobar balota songinang masyarakat nang naadong di labung tabi. Maka kita harus kembali ke rumah, kita harus kembali kepada pekerjaan dan aktivitas kita masing-masing sebagai orang-orang yang membawa karakter manang parrohaon banua gijangi di tengah-tengah ni aka aktivitas ta. Naparpudi sahalima aka mga kinang keyakinan kita setelah kenaikan Tuhan Yesus mempersiapkan tempat bagi kita. Yesus tidak pernah membiarkan kita sendiri. Dang dipasobuhita so marparmahan. Tetapi Tuhan memberikan Roh Kudus songinang akan aposona laho mengajari membimbing kita. Itulah karya penyelamatan jala padonganion pangaramotion ni dibata dihita naso masohot saliling nililing na di tengah-tengah ni portibion, dan kita harus mensyukuri itu. Salinay dohonot taman not kadongatay marsijalangan dung mulak gereja. Ternyata tempatmu adalah surga selamat. Yesus sudah naik, tempatmu sudah disiapkan. Tempatmu adalah surga. Amin. Martang yang mahita. Hupuji hami magwar munabadi ali Tuhan debata para sirohan na sumurong. Dia jari hatap kami sadari Tuhan. Marhite parningotan ari hana naik mutu banwa gijang na paradihon ingana di hami. Na doho do hami parjabar di harajamu. Alai di joho hami gabe siti dangim uju di portibio dope hami. Mangulahon akka ulaon na hobartulo maniroham. Marhite akka parange kepribadian pamikirion dohot pangulaon nami di ngulu si ganupari. Tuhan ating marlaut dosa kami. Jujur kami manibil siya na kadalamu. Dakku ulahon kami akan napinatikommu di hami. Asiro hammarhite jamita no kutangyok kami sedarion hangul honon nami ma. Dasor ni hami laho sitidangim saksim di tonga-tonga ni portibion paraton akka barita na uli. Marhite akka parangin nami doho hadirion nami. Pasu-pasu masaluh na karuas ni Huriamon. Siyan akan namit sahat tu nama tua. Di tonga-tonga ni parsoryon na. Di tonga-tonga ni akka parkilon na. Di tonga-tonga ni gurang ni akka sipikir honon na. Sakap doh akka sita-sita ni rohana. Tuhan ajari manasida. Mangidohoni tu adupamu nabadi. Alai laus ajari manasida mangatusi mangalapati. Lomon ni roham do na saut salhuna. Dia ka pangiduan ni nasida asa patuguhon pahoton haporsyon na di tonga-tonga ni nguluna. Ajari makanatoras laho mangajarhon akan na duminggani di tonga-tonga ni ngulu ni yanakkon songoni akka yanakkon gabi mangulu di bagasan pangoloyon tunatoras ng pangoloyon tuho. Leho madihami hahipason. Laho mangula akka ulon nami si ganupari manang tu dia pe hami mangalakka manang di dia pe hami mangula dia kainganan ng pinasahami di hami homa na matungani mga ramoti hami ay huboto hami takas rap dohot hami doho Tuhan ganuptiki di homa hami Tuhan di bagasan Jesus Kristus Tuhan. Amen. Tapuji matuhatta los tapasah ma piliat tatu harajaun ni debata maride mahita.
Tuhan tamai debataki nagugui. ayat 2 rim mahita jongjo. Surutan timba luau Aruama uribata Mereng daging kutang di kodisun Aruama uribata Lumang pangambat di suarabi Kisah di daging sandung diriki
Tangya ko mapiliat tatu adopan ni debata tapau dukbe marohat tamartangi yang mahita. Ali debata aman namin na di banwa gijang. Hodo haroruan ni saluhu silehon na ringgad doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasa tami masyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajom di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus nang manay tu banwagijang nahudul di siamun ni debata. Asa ngapon doho hamuliaw madiho rodi sa liling ni liling na. Namarlas ni roha do hamin waing ala nong monak ko. Jala di pabangkit debata ho gabi raja di atas ni saluhut. Halongangad do sudi dalammu. Ay di patutoru ho di rim tutoru ni saluhut. Alay gabi tumibo ho siyan sa sudi jala maruli goar. Asa lopi saluhut ulu ni totlaho marsobatu ho. Jalaganup pamangan marhato poton hodo Tuhan. Mauliate marohanami tuho. Ala nong diukap ho dalat tuban wagijang. Gabe situa ni malip po. Na mangodihon hami tu debata. Say pasu-pasu huriam. Na maringanan dope di hasyang anon. Pay mamarpungu hami tu labungmu. Say pasaut mabagabagam tuaka suruammu. Leho tunasida sahala doho haguguon sian banwagijang. Asa marmulia guarmu di portibion. Saya jari maakapartohonad di huriam. Asa hobartulo meniroham akka aturan. Pamisangod dohot panugunuguon. Nani aturhon nasida di huriam. Saya gonggomi jala paretay mahuriam di tano batakon. Asalam rarat jala monang huriami. Lehon hapis taran sian banwagijang tuaka iduk nami. Tuaka padita guru dohot tuaka situa. Asalam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajawmu di bagasan rohanami. Asa marhiras ni roha hami manguloy doho mangyuton ho. Pahot marohanami tuho. Asa huhatidakon hami mangulu manang mate pe hami hodo Tuhan nami. Say paiyam mahatam doho damem di huriam. Asa hingot hami dada hasyanganon inganan nami. Alay di banwagijang di labung mido. Say ramoti mana manggunggomi hami. Doho raja doho suruan na pinabakik na. Lehot tunasida hapistaran siya banwagijang. Dohot uduk ni roha. Asa doho nasida mangoloy paretam. Pasu-pasu masaluhu parpunguan ni halak Kristen. Say homad dongan nasida. Jupa marpungu di gereja. Di parsikolaan nang pedibagas nabi. Sa alam lokangis yan hami dosa. Doho sudi na pasuraton hami di hasyanganon. Asalam malungun hami. Paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amay. Amen. Ali ama namin na di banwagijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajawmu. Say saut malo maniroham di banotongon songon na di banwagijang. Leho matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Se sama dusa nami songon panesa nami. Di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Saleh
mahamu di bagasad dame. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaor hommadamena tutodim. Amin. Pardusa di